Чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫне Ҫӗнӗ ҫул сӗмӗ кӳнӗ. Республикӑри ултӑ вӗренӳ учрежденийӗн студенчӗсем ҫывхарса килекен уяв сӗтелне кашни хӑйне евӗрлӗ хатӗрленӗ. Тӳресемпе пӗрле ӗҫме-ҫиме тутине тата ӑна мӗнле илемлетнине республика Пуҫлӑхӗ те хакларӗ. Конкурс апатлану технологипе коммерци техникумӗнче иртрӗ. Кӑҫал Вӗренӳ министерстви Ҫӗнӗ ҫула чӑваш апачӗпе проект пуҫарнӑ. Ӑна ачасем наци йӑли-йӗркипе татах та ҫывӑхланччӑр тесе йӗркеленӗ. Пӗлӳ заведенийӗсем хушшинче те ҫак тӗллевпех конкурс ирттернӗ. Ӑмӑртӑва хӑйсем патӗнче йышӑннӑ студентсем, сӑмахран, ку е вӑл рецептра мӗн пуррине те сыхласа хӑварнӑ, паянхи кун варкӑшне те кӳнӗ. Ҫывхаракан уяв та вырӑн тупнӑ сӗтеле илемлетнӗ хушӑра. Ҫӗнӗ Шупашкарти политехника техникумӗн студенчӗсен те менюри уйрӑм вырӑнта чӑваш апачӗ. Асатте-асаннесем куллен пӗҫернӗ ҫимӗҫсем те пысӑк уяв тӗлне сӗтел ҫинче чи сумлӑ вырӑна йышӑннӑ юр-вар та ют мар вӗсемшӗн. Апат-ҫимӗҫсене вӗренекенсемпе хатӗрлерӗмӗр. Кӑмакара пӗҫерсе хатӗрлесе кӑларнӑ. Шаркку, пулӑ тултармӑшӗ, чӑкӑт, хуплу, хуран кукли. Ӗлӗк-авал пирӗн асатте-асаннесен, кукамайсен вӑхӑт пулман-ҫке. Кӑмакара пӗҫернӗ. Кӑмакана чиксе хӑварнӑ та уй-хире чупнӑ ӗҫлеме. Ҫавна пула вара эпир ӗлӗкхи апат-ҫимӗҫех хатӗрлерсе кӑтартрӑмӑр. Патӑрьелти агропромышленноҫ техникумӗнче вӗренекенсемшӗн вара тӗп вырӑнта ӗҫме-ҫиме тутлӑ та техӗмлӗ пулни. Ҫӗнӗ ҫул сӗтелӗ ҫинче ку тӑрӑхра яланах хур, шӑрттан тата хуплу пур. Ӗлӗк-авалах халӗ те эпир Ҫӗнӗ ҫула хавхаланса кӗтсе тӑратпӑр. Ҫӗнӗ ҫулӑн пӗрремӗш кунне мӗнле ирттеретӗн, ҫулталӑк ҫапла иртет тенӗ. Ҫавӑнпа та уяв кӗрекене эпир тулли тултарма тӑрӑшрӑмӑр. Хур пусса килтӗмӗр, пӳремеч, капӑртма, торт, пулӑран кукӑль тата йӑва хатӗрлерӗмӗр. Шӑрттанпа тултармӑш та хатӗрлерӗмӗр, шӑртта, шаркку тата ҫӗнӗ хӑмларан сӑра вӗретсе килтӗмӗр. Кашни уявра кил хуҫи сӗтел ҫине темиҫе тӗрлӗ салат лартать. Хӑнасене конкурса хутшӑнакансем ку енӗпе те тӗлӗнтерчӗҫ. Картина пек тӗлӗнмелле илӗртӳллӗ. Пӗрре ҫывӑхран пӑхас килет, тепре аяккарах пӑрӑнса сӑнас килет, терӗ Олег Николаев ӑмӑртӑва тӑратнӑ ӗҫсене хакланӑ май. Уяв апачӗ хатӗрлессипе мастер-классем те иртрӗҫ. Пылак ҫимӗҫе илемлетессине хӑнасене те явӑҫтарчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫула чӑваш апачӗпе кӗтсе илме кӑмӑл тунӑ чылай кулинар ӗҫӗ ҫӗнтерӗве тивӗҫрӗ. Ҫӗнӗлле, илемлӗ те тутлӑ. Хамӑр йӑласене манӑҫа кӑларманни савӑнтарать, тесе пӗтӗмлетрӗ конкурса республика ертӳҫи. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.